So tupanga study yachiwiri imene tikuti Yesu Khristu Ufumu akudza mu ulemerero wake. Eti kodi Yesu Khristu anadza kapena akudza liti mu ulemerero wake? So in part 2 mene timona part 1 tinaona kuti vuto lalikulu limene liko kumwamba inali nonena kuti Satana anapanga challenge boma la ndani la Mulungu anapanga zo challenge khaidi la Mulungu. Ndipo chifukwa chimenechi tutaona kuti no kumwambako Lucifer anachosedwa pagulu la angelo otani kupembedza, anachosedwa phiri la ndani la Yehova. Ndiye tinaona sona no Mulungu pamene ankalengano anthu eti adakudi hapo. Ndiye tunalekezera pamenepo. Sijonto? Yeah. So 10 in Genesis chapter 3. Genesis chapter 3. Pamene tikawerenga kamba verse 1 timaona za kugwa kwa munthu. Genesis 3 verse 1 masika masimona kugwa za munthu. Kono pofuna pano kodi ndi chani chimene Lucifer anabweresa kwa munthu. Genesis chapter 3 verse yake ya 45. Tatijalia. Njokayo ndipo inati kwa mkaziyo, kufa simsafai, chifukwa adziona kuti tsiku limene mukadya imeneyo adzatsekuka maso anu, ndipo mudzakhala ngati Mulungu wakudziwa zabwino ndi zoyipa. Mukuona amenewe? So Lucifer mu Yesaya chapter 14:12 mafika musimu ndi Ezekiel 28 atatoza funatu yeye anaipha ya nzeru zake tenana yekache atanaibisa nzeru zake ndi monedali. Ndipo pajamana ati yafuna afanana nso ndani ndi Mungu wa mama. Komano iye kufana ndi mama kunali kuti kotani ndi pamene akufotokozera apa akuti mukangoja chipasuchi manjirena mukangamba kukhala moyo opanda Mulungu muzakhala anthu ozoa zabwino ndi zodani zoyipa. Ndiye ngati iye yafuna panga ufumu wina opikisana ndi Mulungu ndado ngati uzoa zabwino zoyipa yosaka zabwinozo basi manjirena chinachiyero popanda ndani popanda Mulungu. Iyi ndi yesero limene nababa Adamu ndi ndani ndi Hava. Ndipo atadya chipaso zinachitika njani? Adamu ndi Hava analowa mchani mchimo lalikulu. Sizo kuti Adamu tiwerenga Roma chapter 5 verse 12. Kuti ni verse 6 nkhani inali yaikulu kwambiri kuposa so mene Adamu amaganiza. Adamu 5 Roma chapter 5 yeah. Roma 5 verse yake ya 12 yeah. Roma yeah. Verse 12 yeah. Anena kuti chifukwa chache monga uchimo unalowa m'dziko lapansi mwa munthu mmodzi ndi imfa mwa uchimo, chotero imfa inafikira anthu onse chifukwa kuti onse anachimwa. Mwana mwenyewe ali chimo linabwera m'dziko kuzera mwa Adamu mwa munthu mmodzi. Mwachilera kuzera mwa Adamu tonse tidapezeka uchimo. Mwachilera kuzera mwa Adamu tonse tidapezeka tuli vuto la jani cha chimo. Vuto la chimo likaba wani munthu alengana ndi nani ndi Mulungu. Mwanjira ina tonse obada mwa Adamu akubada opanda zimwa ndani mwa Mulungu. Tinozonepe so tikutana kuno kumwamba vuto lalikulu linaliso liti limenelo. Angelo kuyambira Lucifer ndiwonso aumosata anakana ulamuliro wa ndani wa Mulungu. Ndipo chifukwa chimene chichi zimamu kusoka zimandani mwa Yehova. Adamu pa dziko lapansi anakanaso ulamuliro wa ndani wa Mulungu. Ndipo pa chifukwa chimene chichi
Yeah. Tikaenga Genesis 1 verse 26, 27, 28 to 9 amatoza kunatu Mulungu anampasa ulamuliro wonse ndani Adamu. Koma ndipo chifukwa chonena kuti no Lucifer anagonjetsa Adamu. Lucifer anazakhala ngati ndiye amene analowa malo mwa ndani analenga ulamuliro wa dziko lino. Timozewe. Ndiye tikuona kuti mavuto anali kwa ngati ambiri ndithu. Ndikukhulupirira timozewe. Na tiyambeni kuona kuno. Ndiye tikubwera kwa Yesu pa dziko lapansi kufunga kulongosole zinthu zitatu izi. Boma la Mulungu, khalidwe la Mulungu, komanso chachitatu tchimo limene Adamu ndi Eva alowamo. Ndikukhulupirira timozewe. So tonena kuno zinthu zimene zili zazikulu kwambiri apapa zimene Yesu amafuna apange. Yeti pachiyambi kulengedwa kwa munthu mafunika kuonesere ubwino wa Mulungu ndi boma la ndani la Mulungu. Mwalifoti munthu achimwa ndoti Yesu afunika abwere azali kumutsa ife. Koma poti kumutsa ife aonesenso boma la Mulungu ndi ubwino wa ndani pamene khalidwe la Mulungu. Ndikukhulupirira timozewe. So chikumbutso chikuyambira zinthu zazikulu. Now, teni tipitilize tipite ku Yesaya. Yesaya chapter 9 verse yake ya 6 ndi 7. Ukamba zobwera kwa Yesu. Ndikuja. 9 verse 6. Tenga na Yesaya 9 verse 2 la. Anthu amene anaenda mwagino anaona kuwala kwakukulu. Iwo amene anakhala mdziko la mthunzi wa imfa kuwala kunawatulukira kwa iwo. Verse 6 aliyo. Pakuti kwa ife mwana wakhanda wabadwa. Kwa ife mwana wamwamuna wapatsidwa. Ndipo ulemerero udzakhala pa phewa lake. Ndipo adzamutcha dzina lake wodabwitsa, wamphamvu ndi waphungu, Mulungu wamphamvu, Atate osatha, kalonga wa mtendere. So muchizungu at the government shall be upon his shoulder. Muchizungu akuti government. Muchija mafunika kusode boma. Koma muchijiwana amazoria ulemerero. Ndezi zasiyana mwenyewe. Koma mtende ngwa verse 7 aliya. Verse 7. Zakuyendezera ulamuliro wake ndi za mtendere wa Davide. So akamba za ulamuliro government. Zakaba imagine zakaba mpando wa ndani wa Davide. Tiendezani. Ndi ufumu wake kukhazikitsa ndi kuchirikiza ndi chiweruziro ndi chilungamo kuyambira tsopano ndi kukabe nthawi zonse. Changu cha Yehova wamakamu chidzachita zimenezi. So tukuona kuno Yesu amene akubwera akuzakhazikitsanso ufumu. So ufumu wa Mulungu ukhazikitsidwa pamene Yesu wabwera. Komanso pambali pa zimene zizi akuti azatchedwa Mulungu wachani? Mulungu wamphamvu, Atate osatha, wauphungu, wodabwitsa. So zonse zikufunika tizione zikukwaniritsidwa ufumu wa ndani wa Mulungu umene ukhazikitsidwa ndi Yesu Khristu. Koma ati amene atazikwaniritsa zonse zimwachiramu ndiye ndani? Ndiye Mulungu. Ndikukhulupirira timozewe. So tupitirize. Niwafuna tipite ku Yohane. Kuti tikamakamba za ufumu. Yohane chapter 18. Yohane chapter 18. Yesu woyanga kwa Pilato. Yohane 18 verse 35 ndi 36 aliya.
Yohane 18 verse 35. Pilato anayankha, ndilini mwida kodi mtundu wako ndi asembe akulu anakupereka kwa ine waita chiyani? Yesu anayankha, ufumu wanga suli wa dziko lino lapansi. Ufumu wanga ukadakhala pa dziko lino lapansi, anyamata akadalimbika nkhondo kuti ndisapereke kwa Ayuda. Koma tsopano ufumu wanga suli wochokera kokuma. So choyambirira chimene tifuna tiziwe jena ati ufumu wake sochokera kuti kudziko lapansi. Tinozanebe pa nthawi iyi tiona kumapeto wake mu part 3 mwana pa nthawi ino mfuna kupanga foundation ni. So Yesu ati ufumu wake sochokera pa dziko lapansi. Komano Satana akuti chapa khanine Luka chapter 4. Luka chapter 4 verse 5 and 6 area. Luka chapter 4 verse 5 and 6 area. Yeah. Ndipo mmene anamtsogolera anakwera naye namuonesa iye maufumu onse a dziko lokhamu anthu kamphindi kamphindi kakang'ono ndichiza ndipo ajerekeza nati kwa iye, ine ndidzapatsa inu ulamuliro wonse umene waperekedwa kwa ine. So tikaona muno bwino paja ulamuliro napasida kadani paingeli kwa Adamu koma chifano lusifana nkujesa Adamu lusifana dziko lapansi wagula Mose ndo andani ndi wangu. Kuna Yesu kubwera kuno ufumu wanga siwajani siwadziko lapansi. Koma tiona muno muno sizitani zisina mu part 3 tiona mu part 3 ndi part 12 tufuna titingounika ndizeni ku chapter 11 china ichi zachitika ready china chifunga chizadani zachitike mu chapter 11 verse 15 mu 11 verse 15 ariya ariya ndipo mngelo wachisanu ndi chiwiri anaomba, ndipo panakhala mawu akulu amwamba ndikunena, ufumu wa dziko lapansi wayamba kukhala wa Ambuye wathu ndi wa Khristu wace, ndipo adzachita ufumu kufikira nthawi za nthawi. Mukuona menepe so ali kuzafika nthawi na dziko lino lapansiso lizakhalaso mbali imodzi ya ufumu wa ndani wa Mulungu. Tikuona mastage imene likuyendere. So pamene Yesu akubwera ufumu wa dziko lapansi si wa ndani si wake. Koma pa lipenga lachisanu ndi chiwiri lipenga lomaliza likamazaomba ati dziko lapansi ufumu kuzakhala ndi wa ndani wa Khristu Yesu ndipo tikuona menepe. So panopa tisanafike kumene kuti funa tono zimene zachitike kuti zafike kuti kumene koko ndapo patifuna tiyambeno step 1 tionana kwa Yesaya anatuza finatu pamene mwana apasidwa edi akubawo zakhazikisa jana ufumu wake ndipo zakhala mpando atatu akana Davide ndipo ufumu wake zakhala jana amuyaya ndipo atapangise zimene zindani ndi Yehova. So tente amene kuchiyambi kweni pamene sabutana akubwera te Yohane Matthew chapter 3 Matthew chapter 3 so tikamagamba za ndano mati zinagenda
Yohane Mbatizi, Matthew chapter 3 verse 1 ndi 2 anena. Ndipo masiku ajawo anaza Yohane Mbatizi nalalikira m'chipululu cha Yudeya nanena, tembenukani mtima chifukwa ufumu wakumwamba wayandikira. Pakuti so Yohane atangobwera akulalikira ufumu wakumwamba wayandikira ndi kugaza li zinachitika nchano kwa Ayuda. Ufumu tande kuti chakhamwe. Ya mwanjira Ayuda amaona kuti ngati okamba za ufumu nditamanganiza kuti pacha mafumu awana achosera panthawi. Aroma ndi amene amalamulira ndi kumakhala amati ma contract kings. Mafumu acho kuti amangoyikidwa kuti alamulirawo, Aroma amatha kwachosa kunthani iliyonse. Ngati achina Herode ndi Kaifa achi paja anafika kumuzira iwe ngati sumuliyosalo yoyo kuti nati sidwe zako asika Isara. Ndi paja Kaifa anangopanga mantha ntchito angaita. Ndinozayabe koma usaja nani pasi pandani paka Isara. Ndene zimanyasa Ayuda ndi pamene Yohane Mbatizi kuti akulu ufumu wa Mulungu wayandikira. Chimene amapikisa kuti ndi Mesiya kuti akubwera. Ngati Mesiya akubwera ufumu mundu wadani ndi watu. Nikono Luka chapter 4 aramba kulalikira izi chikuchinamba kubwera. Yohana anawuza akulu choka ni mtu nana ndani ananjoka muonese zipatso zoonesa nyani kulapa. Sonza tuno ine ngati panopa ndiyamba kulalikira kwakulu ndayatani ndayati chimachitika njani adambira amamba kusiya zawo namba kukhanga takusadera ndani chimene umanena tuno chikuonesa nthayatha chikakuti chikuoneka ngati no chilephereka anthu achapata amabwera. So zimene zinachitika nthayatha akulalika kwakulu ndaya ufumu atani wayandikira. Ndiye Yohana amachita ine ndine mawu akufuula muti muchipululu monga mmene anakamira ndani Yesaya ndati chonchi Yesaya anamba kukhamulira kupita kuti Herode anoti akabatizira. Nthawi yatha. Kenako Matthew chapter 4 verse 16 tikuzati anambatiza Yesu. Kenako Matthew 4 verse 16 kuchitika njani Matthew 4 verse 16 anthu akukhala m'mudima adana kuwala kwakukulu ndi kwa iwo okhala m'malo a tuziwaifa kuwala kumatulukira iwo. Mwakwana ameneyo paja verse imene tawerenga sukuti Yesaya chapter 9 verse 2 eti tikaona pa verse 6 akambano za Yesu, verse 7 akamba za ufumu wake. So Matthew polemba chapter akutenga zimene anakamba ndani Yesaya ndikuzungumiza zimene Yesaya yankulira verse 6 17 ali yani 17 kuyambira pamenepo Yesu anayamba kulalikira ndi kunena tembenukani mtima pakuti ufumu wakumwamba wayandikira. Akuti ufumu wakumwamba wayandikira. Mwanjirena zija zimene zimangambira ku Yesaya zija zifunika zitani zichitike. Ndi anthu anambofika kuti nthawi ija nditi ndi imeneyi. Andi kuwala kumene tikukamba apapo verse 16 ndi moyo wangwiro umene Khristu anaonesera pa dziko lapansi. So Yesu ali pa dziko lapansi anaonesa khalidwe lonse la Mulungu. Zimayi opita mchigololo Yesu anati amene alibe tchimo amugende. Anaonesa khalidwe lokhululuka ndani la Mulungu wanu. Ophunzira aja atenda chiulendo chachitali komano ndipeza palibe ampasa amazi. Yesu anayamba kuwapukuta mapazi. Anaonesa khalidwe la Mulungu ndilondo losiyepesa. Yesu Khristu wapita ukwati zokudya zatha chani nawo akusintha vinyo sanduka madzi akusanduka vinyo chifukwa cha pepe amene apokoyoja komano amamusa Mulungu amafuna zinthu zitani zitisangalatsa. Titakhala ndi zinthu zina zoti tikupempherera Ambuye tithandize sizoti zinthu ziwonjezera chipulumutso chathu ayi kuona Mulungu atha kutiyankha chifukwa timatani timamkondweresa. Right? So Yesu anaonesa khalidwe la Mulungu kuti amusamalize. Anakhala pakati pawo kumayenda mizinda yakuda. Anakhala pansi pa anthu kuledzera ndi mahule. Anapita kumanyumba anthu ochimwa ngati achina Zakeyasi. Anakhala pakati pa
anthu omwe amazida ndi opembeza kwa mayina Nikodimasi anakhala ndi wina aliyense kufikira aliyense ndikufika kuti mu Getsemani akufuna amutani amuteme. Ana Petro anatenga mpeni mkhabe nkuluti nekuluja kuzinda nambi wakhulu, right? Petro atenga khulu nkutani, Yesu atenga khulu nkubwezeresi muzalakuwa ndithaku kuona ngati lusezi. So zalino panthawi Yesu kutsatha zipumusaika anasankhana atani azazipumusi kumafere ndani anthu ake. So Yesu anaonesa kuwala kwa anthu, kuwala kwa khadi la ndani la Mulungu. Tiyozenepe right ndi kina kuno Yesu akupitiriza kutani kulalika kuti ufumu wa Mulungu atani wayandikira. Titeno Matthew chapter 10. Matthew chapter 10 anasankha ophunzira ake angati 12 tikayaka mu verse 1 koma anakawuzana akayakira chani. Matthew chapter 10 tafikapo verse 7 aliya. Yeah. Anena kuti ndipo pamene muli kupita lalikirani kuti ufumu wakumwamba wayandikira. So Yesu anawuza kuti pamene mukalalikira kuti ufumu wakumwamba watani wayandikira. Ophunzira tena achakauza ziti osalalikira sinese ufumu wakumwamba watani wayandikira. 10 Matthew chapter 13 tafikapo verse 33 ariya. So tikana buku la Mateyu limene buku limene mwakambakambisa ufumu wa Mulungu. Ngati munthu angafuna verse za ufumu wa Mulungu awerenge buku la Mateyu. Mateyu 13 verse 33 ariya. Panizo lina ananena kwa iwo ufumu wakumwamba uli ofanana ndi chotupisa mkati chimene mkazi anachitenga nachibisa miyezi itatu ya ufa kufikira onse unatupa. Ufumu wa Mulungu ngati mkazi awika achitupisa kena kuosa watani watupa. Zimene tikaona muno bwino paja mkati amayimira ndani Yesu Khristu. Yohane chapter 6 verse 48 Yesu amene mkati, right? So china ichi mafunika chitike kwa Yesu Khristu kuti azadze konse. Mwamene mwaye uzaze kwa ndani kwa onse chimene akamba apa. Kumana upitiriza Yesu kambakeza jani za ufumu. Mateyu chapter 17 tabiripa verse 16. Mateyu chapter 16 verse yake 27 na pakuti mwana wa munthu adzabwera mu ulemerero wa atate wace pamodzi ndi angelo ace, ndipo pomwepo iye adzabwera kwa anthu onse monga machitidwe awo. So adzabwezera. Alright. So apa ukamba za kubweranso kwake yeti atakuza mu ulemerero wa atate wake ndi angelo onse uzapereka jani mphoto. Now pa verse 20 akamba nkhani ina. Now tikamakamba za ufumu wa Yesu ambiri amakonda kukamba za kubweranso kwa chili kwa ndani kwa Yesu. Kumana kwataphunzira kayo nati ufumu wake mafuno kukhazikitsidwa payani nkoda kamba ndi wayandikira. Yesu apa kamba za kubweranso kwa chili pake. Pa verse 20 akamba za ufumu wake. Ndipo verse 20 aliya. Verse 28. Yeah. Indetu ndinena kwa inu kuti alipo ena aiwo aina pano sadzalawa ndithu imfa kufikira adzaona mwana wa munthu atadza mu ufumu wake. So Yesu Khristu anafunika adze mu ufumu wake. Osati bwasi kwajili koma adze mu jani mu ufumu wake. Ndi pamene papa ndi pamene kuti zizichitika munthu ayandani ya uphunzira fanana ndi munthu alisafa ena mwayo aona zili meziuchitika. Ndikhulupirira tinozeneka ndi pamene pakuwani chapter 17 anangotha zimene zizi eti patangotha masiku 6 Yesu anatenga ndani Petro, James ni ndani ndi Yohane tinozeneka ndada anakwera nawo phiri pa
verse 2 anakwera nawo phiri chinachita chani ati nkhope yake Yesu inamotani wala kwambiri tinozenepe ndio nafika naye ndani Mose nenda ndi Eliya tinozenepe kena kono china yuya njala akuti tenengamba verse 4 ndi 5 aliyo verse 4 ndipo Petro anayankha nati tikhale pano ngati ndipo Petro anayankha nati kwa Yesu Ambuye kuli bwino kuti ife tikhale pano ngati mulola ndizamanga pano misasa itatu umodzi wa inu ndi wina wa Mose ndi wina wa Eliya akaliyankhwire onani mtambo owala unawaphimba iwo ndipo onani mawu akunena mtambo uyu ndiye mwana wanga okondedwa mwa iyeyu ndikondwera mvereni. Ndipo pamene anali kutsika pa phiri Yesu anawalangiza iwo kuti musakauze munthu chaonekacho kufikira mwana wa munthu adzauka kwa akufa. So ali musauze munthu njizikati vision ali masomphenya mwanjirena awane masomphenya aya aufumu uja Yesu Khristu anayamba kuwala kena kuno akuti mtambo unafunga osati Yesu yekha komanso ndi utani ophunzira mwanjirena chinechi chimafunika chichitike kwa Yesu chimene chichitike kwa Yesu chidzakula ndikufika siwandani ophunzira ndana namva mawu kuti wini mwananga mumvere ndani iye so awanali masomphenya ndeti masomphenya amakhuza chiche chimene anakamba lino ayipa ina kuli sumufa mpaka mutona mwana munthu akudza mujani mu ufumu na anthu amene adayi ndeti apapa sinakuphunzira anafa ndeti Yesu anadza mu ufumu wake amene waphiri iyayi ichi chati chichitika yati musauza anthu kufikira ntatani ntaukasa mwanjira ina unali anali masomphenya amene azimenezi akachitika Yesu akatani akaukaso ndeta mafika auze anthu afotokozera kuno Yesu adzalo mujani mu ufumu wake ndikhuda linoza neve unafunsa ngati now tipiteno kwa Luka amene anafotokoza kwambiri za ufumu umenewo. Luka chapter 17 Afarisi nawo anatopa nayo nkhani imene ifati nawo samafuna chani ufumu umenewo fata mazaliwo ngati azisukuli nditazakhala nambane right. Luka chapter 17 Igapo, verse 20. Ndipo pamene Afarisi anafunsa iye kuti ufumu wa Mulungu ukuza liti unayamba waya ndipo pamene Afarisi anafunsa iye kuti ufumu wa Mulungu ukuza liti anawayankha nati ufumu wa Mulungu sukuza ndi maonekedwe ufumu wa Mulungu sukuza ndi maonekedwe ndipo sazanena taonani uwu kapena uwo pakuti taonani ufumu wa Mulungu uli mkati mwa inu. So Yesu akugamba zoti ufumu wa Mulungu mkati mwa ndani mwa inu tipona menebe amene anavesera part 1 atha kuvesera lichitika njani paja Lucifer adaphimala yake utani opatulika pachifukwa chimenecho sadakakhalanso uphiri andani la Ziyoni ndiye pachifukwa chimene Mzimu wa Mulungu unatani unachosera eri populumutsa anthu Yesu akuza kuti ufumu wa Mulungu uli mkati mwa ndani mwanjira ina Yesu akufuna choyambirira akhazikitse ufumu wake m'mitima mwa ndani ya anthu dziko linonse lapansi lisanakhale ufumu wa ndani
wake mtsogolo. So number 1, ufumu wa Mulungu ufika kale mtima mandani mwathu. Then verse Luka chapter 19 verse 11. So manjirena ufumu wa Yesu Khristu suku khazikisira pamene abweraso kachiwiri. Umene ndi ufumu wajani ulemerere. Pamene apapa ndi ufumu wajani wachisomo. Tiona verse yake pamene Luka chapter 19 verse 11 aliya. Ndipo pakumva izi iye anawonjezera nanena farezi chifukwa anali iye pafupi pa Yerusalemu. Ndipo iwo anayesa kuti ufumu wa Mulungu ukuti uwonekera pa pomwepo. So tikaona Maika 4:8 imakamba kuti tona ufumu adza akukwera chani bule ndi amaro tona tili wese ufumu janeli bati apa ndi Yesu ana verse 12 bati yani pamenepo anati munthu wa fuko lomveka ananka dziko lakutali kudzalandira yekha ufumu ndi kubwerako. So Yesu akuzifananiza yekha ndi kuti iye akupita ku dziko la ngati munthu amene anapeza kulandira ufumu kida kunuta kubweraso. So iye akamba tono anapita ku dziko la kulandira ufumu kida kubweraso. Ngati mene Yesu anamanga tono atafa anapita kumwamba kulandira jana ufumu kena azabweraso. Ndikuwa tinozeneve right. So Yesu Khristu akukamba zimene zizi ndipo ndizo zimene za jana mtima mwake pale akuzikamba kawiri. So pokambा za ufumu wake kuti izinthu zimveke tipite ku Yohana pajanati ufumu wake uli mkati mwanda milima yathu. Yohana chapter 7 verse 47. Yohana 7 verse 37 arima 7:37. Koma tsiku lomaliza lalikulu la phwando Yesu anayimirira nafuwula ndi kunena, ngati pali munthu akumva ludzu adze kwa ine namwe. Iye wakukhulupirira ine monga chilembo chinati, mitsinje ya madzi amoyo idzayenda kutuluka mkati mwace. Koma ichi anati za mzimu amene iwo akukhulupirira iye anati adzalandire. Pakuti mzimu panalibe pamenepo chifukwa Yesu sanalemekezedwe pa nthawi pomwepo. So tikutaona nawo Yesu Khristu akuti amene atafuna ali ndi ludzu abwera azadalazamu ndipo misinja ya madzi amwe amatumbukira mwandani mwaye ali chambakamba za mzimu woyera. Kuti mzimu palele yani panalibepo okamba zakuti yani mzimu umamira muye Yesu pa nthawi anadabwera kuzakhala pakati pathu ere chifukwa cha umunthu sadakatha zimapezeka nawe konse ngati kale ere anapezeka malo amodzi. So moyo umene unali mwa iyeyo, moyo wangwiro umene anapanga pa dziko lapansi unali mwa ndani? Mwa iyeyo basi ere. Koma chinechi chimafunika chichitike kwa iyeyo cholinga kuti chani? Cholinga kuti moyo umene uli mwa iyeyo uzipikenso mwa ndani? Mwa anthu ake. Ndipo chifukwa chimenecho chochitika nchani? Akuti ndikangolemekezedwa ineyo chochitika nchani? Moyo umene uli mwa ine ukhalanso mwa ndani? Mwa anthu ena. Mwanjira ina akuti mzimu umene moyo umene wangwiro umene samapanga panalibepo kuti atha kupereka. Ndikuya tinozeneve teteni Yohana 17 verse 5. Yohana 17 verse 5 mansangalasa ya ndipo tsopano inu
ndipo tsopano Atate inu lemekezani ine ndi inu nokha ndi ulemerero umene ndinali nawo ndi inu lisanakhale dziko lapansi. So ulemerero umene Yesu anali nawo dziko lapansi lisanakhale ndi chani? Amakhala sopezeka nayo kusuzira mwazimu andani wa Mulungu, right? Kumene pachifukwa wabwera uzakhala ngati munthu chitika chani? Akukhala mala ngati amodzi. Muyangiro umene wakhoza pa dziko lapansi pano uli mwandani mwa iyeyo basi. Ndi amati ndikakweranso mundilemekezeni ndi chani? Ndinu nokha. Pachete kama akabaza zimamungu kama za moyo andani wa Mulungu. So ichi chimene Yesu Khristu amarani amayembekezera. Tell me verse 22 ya. Amene akuti ndipo ulemerero umene mwandipasa ine ndapasa inu kuti akhale amodzi monga ife tili amodzi, ine mwa iwo ndi inu mwa ine, kuti tikhale amodzi. So ati ulemerero umene mwandipasa ine akupempherabe ndatani ndapasa tinozenepe. So tiye tipiteni ku machitidwe timalizise nkhani yathu. Machitidwe chapter 1. Machitidwe chapter 1 verse ya 7. Tendera verse 6. Machitidwe chapter 1 verse ya 6. 6 ya. Pamene iwo atasonkhana pamodzi anafunsa iye nanena, Ambuye, kuti nthawi ino mubwezera ufumu. Okutambira pa verse 3. Tayima pa verse 3. Yesu atauka. Choyambira chimene anamba kuwauza ndi chani? Verse 3 tati. Yeah. Kwa iwonso anazionetsera yekha wamoyo ndi zitsimikizo zambiri. Zitatha zowawa zace anaonekera kwa iwo masiku 40 ndi kunena zinthu za ufumu wa Mulungu. So Yesu ataukanso anapitiza kukauza iwo zinthu za ufumu wa ndani? Wa Mulungu. So uthenga wa ufumu wa Mulungu ndi ofunikira kwambiri kwa ndani? Kwa Yesu kunali ofunikira kwambiri. Tateni biza verse 4 ya. Verse 4. Ndipo posa sonkhanisa. Ndipo posonkhana nawo pamodzi anawalamulira asachoke ku Yerusalemu, komatu alandire lonjezano la Atate limene anati munalimva kwa ine. Pakuti Yohana anabatizadi ndi madzi, koma inu mudzabatizidwa ndi Mzimu Woyera asanapite masiku ambiri. Pamenepo iwo atasonkhana pamodzi anafunsa iye nanena, Ambuye, kodi nthawi ino mubwezera ufumu kwa Israeli? So yo amba kuganiza suzayani kumanika ipompo. So yo amba kuganiza suzayani za ufumu wa Israeli basi. Okay? So Yesu poyankha nazo liyani. Koma anati kwa iwo, sikuli kwa inu kudziwa nthawi kapena nyengo zimene Atate anaziyika mulamuliro wace wa iye yekha. Komatu mudzalandira mphamvu ya Mzimu Woyera akadza pa inu. Ndipo komatu mudzalandira mphamvu Mzimu Woyera akadza pa inu, ndipo mudzakhala mboni zanga mu Yerusalemu ndi mu Yudeya lonse ndi Samariya ndi kufikira malekezero ace a dziko. So lona no akuti mulandira Mzimu Woyera ndi yani mphamvu. Ndiye chochitika nchani pa Pentecost? Matthew chapter 2 verse 16. So Yesu akuzalia muzalandira Mzimu Woyera ndi yani mphamvu kwayankha nkhani za ufumu. Matthew chapter 2 verse 16. Komatu ichi ndilokhala
tsiku matu ichi ndi chimene chinanenedwa ndi mneneri Yoweli. Ndiwo kudzali masiku otsiriza anena Mulungu, ndidzathira cha mzimu wanga pathupi lililonse, ndipo ana anu amuna ndi akazi adzanenera, ndipo anyamata anu adzaona masomphenya, ndi akulu anu adzalota maloto. So tikuona tino anthu chitachitika pa Pentecost chochitikacho anthu anamba kuti anthu atana alidzina ndati izi zimene anayankhula ndani mneneri ndani Yoweli kuti no Mulungu adzathira chani cha mzimu wake. So tikamakamba Yesu Khristu tateni pa verse 31 ali chani Verse 31. yeah. Iye pakuona ichi kale anayankhula. Yeah, pa verse 32. Verse 32. Yesu ameneyo Mulungu anamuukitsa zake tili mboni ife tonse. Petro popeza tili mboni ife tonse. Petro popeza Mulungu anakwezedwa ndi dzanja lamanja popeza anakwezedwa ndi dzanja lamanja la Mulungu nalandira kwa Atate Mulungu nalandira kwa Tangoenga ku verse 33 tangiranso. potero popeza anakwezedwa ndi dzanja lamanja la Mulungu nalandira kwa Atate lonjezo la Mzimu Woyera, anatsanulira ichi chimene inu mupenye nimumva. So akuti Yesu walandira lonjezo kwa ndani kwa Mulungu eri ndiye lonjezo limene alilonjeza la chani la Mzimu Woyera, ndipo atakutsanulira pa inu chimene mutani mumva ndikutani ndikuwula. Chinachitika nthawi ya Pentecost lonjezano la Mzimu Woyera akuti no Yoweli kufotokoza no ndidzasanula cha mzimu wanga pa Yesu anapempha no ndilemekezeni ndinu nokhe. So lemekezera kwa Yesu ndinu nokha kuona kuti Atate akusanula mzimu wake Yesu pandani pa Yesu. Ulemerero wa Atate unabweranso pandani pa Yesu. Ndiye Yesu uja ulemerero uja sikukhala nawe yayi, moyo wake akuwapasano kwa ndani kwa ophunzira pa dziko lino lachani lapansi. Zijamano amasomphenya achatapita kuphirija kuti no Yesu nkupekena kwale kena kuno ulemerero uja pamene mtambo unasiya kukuta Yesu unayamba kukula ndikukutanso ndani onse. Nkonono zamu zafotokozera izi ndikatani ndikauka eri musafotokozera nomwe ndikatani ndikauka. Nikuona tikaona za mountain manthano zonse zokamba za ufumu ati uzakhala ngati mkati kena kana kuyaje kuti pisononani unazaza moyo umene mwa Yesu unamba uzaza mwandani mwa anthu ena. Ufumu suli panja umaonekani mwandani mwa inu. Now tete uneno lakuno pa tsiku limene la Pentecost kumambako Yesu Khristu anakuzozedangani nani mfumu, komano samalabulira dziko lonse lapansi ayi. Yesu Khristu anali mfumu komano mimitima yandani ya anthu amene amalandira iye ndikhulupirira limodzi ndiwo. So ufumu wa Mulungu unakhala wokhazikitsidwa pa dziko lino lachani lapansi kuyambira tsiku lachani la Pentecost. Tatene pa verse 34 aliyani 34. Pakuti Davide sanakwera mwamba ayi koma ananena yekha Ambuye, koma ananena yekha Ambuye anati kwa Ambuye wanga khalani kudzanja lamanja langa kufikira ndikayike adani ako choponda abo pamapazi ako. Pamenepo lizindikiritse ndithu banja lililonse la Israeli kuti Mulungu anamuyesa Ambuye
ndi Khristu Yesu amene inu munamupachika. tikuona menepe. So mulungu anampangisa Yesu Khristu akhale ambuye komanso Yesu yani Khristu. Mwachidena onse amene akufuna akupulumutsidwa zera mwandani mwa Khristu. Fatino moyo wake uthokhala mwandani mwa iwo. Komanso akalandira moyo umenewu ndere moyo wawo Yesu ndiye ambuye. Alingalira mfumu imene wamwera mujani mitima yawo. Tikuona menepe. So mfumu wa mulungu wambira pati pamene pawo. Tikuona menepe. Yeah, now kumakufuna tingomalizisira ndi phase 1. Yeti? Phase 1 ufumu mulungu ukhazikisira padziko lapansi mu mitima ya ndani ya ndikuya tinozenepe. Ya so ronaldo ufumu umene ukuchitika chotere chifukwa chani? Chifukwa nena kuti ufumu unali wositona mtika makamba za chiweruzire. Ufumu unali so ufunika uonesere zimene iwo ungatani ungakwanisi. Ndiye ufumu mulungu umafunika nthawi pasire nthawi. Tinozenepe pasire nthawi muchiweruzo muzionesera kuti Yesu akhala mutima mwa munthu amapanga anthu njani. Tinozenepe kena kona kuchita chingine chani ngati zimene zili zonda ufumu wonse wadziko lapansi uzapasidwa wandani kwa Yesu. Sizili kuchitika naye fani ndi Yesu basi tena apase mfumu naye. Mafunika zindile mwadani mwanda mbele. Sunzo ngapa ifuso kana ndi mama. Bende mama. Aya basi zindi kuzisa baba. Sina kuti ufumu wa Mulungu uzapanga uzaphwanya mafumu onse. Pasi pa mapazi yake. Yes. Timalizise tiona kuti no panoba Hebrew chapter 4 verse 16. Tuona mavesi awiri. Hebrew 4 verse 16 alija. Hebrew 4 verse 16. Hebrew 4 verse 16. Petro potero chilembike mtima kuyandikira mpango wa chipomo wachisomo ndikuti kuti tilandire chifundo ndikupeza chisomo chakuthandiza nthawi yakusoma. So ati tiyandike nyani mpando aja Mpando wachisomo tayilenga simu potero tilimbike mtima kuyandikira mpango wa chifumu wachisomo. So panopa Yesu Khristu wakhala pa mpando wa chifumu wajani wachisomo. Timozenepe panopa tikafika kwa iye tikulandira jani chisomo pa mpando wakachifumu wajani wachisomo. Koma ikutsa nthawi tinana kale kumayambiriro kumapita kwa nthawi akamadzaso kachiwiri sambo yaso pa mpando wakachifumu wachisomo akubwera pa mpando wake wachifumu wajani wa ulemerero. Tati ndipiteni ku Mateyu chapter 25 verse 31. Mateyu 25 verse 31. Mateyu 25 verse 31 tumaizira mwenye waurija. Mateyu 25 verse 31 waurija. Mapamene mwana wa munthu adzadza ulemerero wace ndi angelo onse pamodzi naye pamwepo iye adzakhala pa mpando wakuwala wake. Yeah, so pali mpando wakuwala wake kapena mpando wa ulemerero wake. Uku ndetu kamba zabwera kwa chiti kwa ndani kwa Yesu.
koma kuti tizakhale mu ufumu umenewo tifuna tifike kwa iye panopa pa mpando wake wachisomo. Ndikhulupirira timazonepe. Yeah, so vutake anthu ambiri tomawerenga za ufumu timangophatikiza zonse pamodzi manzosiyane. Tatiye tipitirize pa verse 34 aliya. Verse 34 aliya. Verse 34 aliya. Omwe mafumu yoyidzani na kwa iyo akudzandalama nja idzani kuno inu odalitsika Atate wanga lowani mufumu okonzedwera kwa inu. Tikuona menene akuti idzazada ufumu unakonzedwa kwa ndani? Kwa inu. Idzanura tikuona menepe. So tikuona luno pali tatiyeni ku Luka chapter 22 tiwerengeso kumaliza. Tikuona muno bwino akukamba za ufumu wa ulemerero. Tikuona menepe. Tatiyeni pa Luka chapter 22 verse yake 15. Panoti kwa iwo ndinalakalaka nditsukile Pasika uyu pamodzi ndinu ndisananene ndinu sindiza ndipo anati kwa iwo ndinalakalaka ndithu kudya Pasika uyu pamodzi ndinu. Verse 17. Ndisananene. Verse 16 again. Ndisanayambe kutsutsidwa. Verse 16. Pakuti udzakwaniridwa. Verse 16. Pakuti mufumu. Pakuti ndinena ndinu sindidzadya kufikira utakwanitsidwa ufumu wa Mulungu. Tiriye pa verse 18 pakuti ndinena kwa inu kuyambira tsopano ine sindidzamwakonso Pasika kufikira ufumu wa Mulungu udzafika. So akukamba za kuti kumwamba tinozenepe. So tikuona kuti ufumu wa Mulungu ukazafika ndipamene kuti mafumu a dziko lino ambani kukhala mafumu andani a Mulungu ambuye ndi ndani a Khristu wake. Tikuona menepe. So pafunika pachikili china chake pakatipa chimene chitakonse kuti ufumu wa dziko lino ukhalenso ufumu andani wa ambuye wathu ndi a Khristu wake. So zimene tione mu part 3 koma pa timaona za ufumu andani wa Khristu Yesu. Manaka Tembo ilike ni Bible nikuwerenga verse ya 2 yomaliza kuti tilumbikize zonse. Efeso chapter 4 verse 10. Verse imene inamsangalatsa kwambiri nayo wala bwanji. Efeso 4 verse 10 akutiza fanana kuti iye wotsika ndi yemweyo anakwera kupitiratu miyamba yonse kuti akadzaze zinthu zonse. Tsopokamba za Yesu ati amene anatsika nemwe sanada anakwera popitira miyamba yonse akadzaza zonse. Zilumbusa Yeremiya 23:24 kumbira anati kodi ne Mulungu amene ndili kutali kapena ndili kufupi, kodi sine Mulungu amene ndimadzala kumwamba ndi dziko lapansi. So Yesu Khristu atakwera kumwamba anakwera kuti akadzale kuti konse. Koma pakali panopa akalamulira mu mitima yathu ya inu ninda ndi ine. Tikuona menepe. So tikuthaona kuno chimene chuchitika ndi chinthu chachikulu kwambiri. Tikamalizira so tikaona pa Efeso chapter 1 imweyo verse 20 anakuno imene anachitisa mwa Khristu mene anamuukitsa kwa akufa namukhazikitsa pa dzanja lake lamanja mzakumwamba. So Yesu ataukitsidwa anakhala mdzanja lake la Atate mzakumwamba. Tetoanda kuti
pamwamba pa ukulu wonse ndi ulamuliro ndi mphamvu ndi ufumu ndi dzina lililonse lotchedwa ndi sinyengo ino yapansi pano yokha komanso mwa iyo ikudza 22 ndipo anakonza zonse pansi pa mapazi ake nampasa iye akhale mutu pa zonse. Tikuona pamenepo so Yesu asunduka mutu pachani pa zonse. Verse 23 zonse ndezili kwa ekleziya amene ali chani ali thupi lake mzazidwe wa iye amene azasa zonse. Tikuona pamenepo so akamati Yesu Khristu akuzaza zonse eri pakali panopa mzonse zimene akuzaza iye Khristu akusandutsa mutu wa ekleziya. Ndeni anthu onse amenenso abadaso maso pano mutu wawo ni ndani? Ndi Yesu eri ndipo Yesu akuzaza mwandani mwa iwo ndikhulupirira tinozenepe. So tikuona to ichi ndi chinthu chachikulu. So ufumu wake wa Khristu Yesu pajana pamene pali awiri atatu mdzinangenenso ndilipati ndilipopo. Yesu Khristu panopa akuzaza zonse mu zonse mu ekleziya wake mu mpingo wake mu anthu ake ndikhulupirira tinozenepe. So tiona nawo tino ichi ndi chinthu chachikulu ndikuona tiona mu part 3 anakamba zino mkaziyo aza kuzola makaziyo apazayika pa udani pakati pa njoka ndi yani ni mkaziyo ulosomero nyoda ukulu. So ona nkwabwino kuti tilekezere pompa kuti part 3 timvesese kwa ukulu kuti tichoke pa ufumu wa Khristu ndikuona mafumu a dziko lapansi pano azakhalenso a Khristu zayenda motani. Kodi pano tilekezere pompa ngamwezekane. Yang'anani kwa Yesu, yang'ani sitani, ndipo dzapate kozizimali pakuona kuwala kwake.